Tere tulemast kuulajatele ja eelkõige muidugi ilusat suve algust. Ja on teist väga kangelaslik, et te olete arvuti ees sellisel kaunil suvepäeval. Meil on siin selline väike mälestamise ja meenutuse üritus. Nimelt 21. juunil täitub 80 aastat legendaarse ja värvika Tartu Ülikooli rahvusvaheliste suhete professori Kaido Johansoni sünnist. Kaido Johansoni kahjuks enam meie seas ei ole, nii et me teeme siis seda asja tagaselja. Meil on selleks puhuks siin esitleda teile Tartu Ülikooli rahvusvaheliste suhete professorit Lauri Mälksood. Lauri, sa võid lehvitada nüüd. Siis rahvusvahelise õiguse professor Lauri Mälksoo, rahvusvaheliste suhete professor Eiki Berg, siis politoloog Karmo Tüür oma keldrist ja meil on loodetavasti meiega on olemas hääle veel on me kuuleme Erik Marmeid diplomaat. Nii, kas sa näed ka Erik? Erik, me näeme sind suurepärane. Ma panen nüüd su mute'i peale, et me ei kuuleks sinu tausta hääli. Diplomaat Erik Marmeid. Ja nüüd without further ado hakkame peale. Meil on kokku lepitud järgmine asi. Esimene on selline kiire sketch, kus ma palun kõigil osalejatel väga kiiresti öelda võib-olla ühe või kahe minuti jooksul selle, mis neil laustele esimesena pähe tuleb, kui nad mõtlevad tagasi Kaido Johansonile, kas inimesele või teadlasele. Ja tõesti väga lühidalt, siis me tegelikult räägime pikemalt asju lahti. Ja see, mis ma ise, mul nagu esimene asi, mis on pähe tuleb Johansoni peale mõeldes, oli see, et kui tema loeng oli, siis loengu pidaja laud oli kaetud mitmes aja erinevas suuruses paperitükiga. Perfokaardis, tikitid, kõiksugust värvides ja nad olid mingites hunnikutes, nad olid pannud kirjaklambritega kinni. Ja see segadus oli täiesti nagu totaalne, kui oleks nagu üks tuule iil olnud, oleks niimoodi kõik aknast välja pühitud, kõik, mis seal laua peal oli, sadades paperilükke. Aga ta kuidagi nõtkelt käis see ringi, võttis järgmisest pakist, leidis õige asja alati üles ja loeng oli väga ladus ja väga nagu selline kiire ja põnev. Aga see, kuidas ta midagi seal laua pealt üles leidis, on täiesti müstika. See ongi tegelikult see minu üks asi muhe vanamees oli ja väga head loengud olid. Aga teeme nüüd sellise järjekorras, nagu me pärast räägime. Lauri. Ja, aitäh Sven. Minu esimene mälestus Kaido Johansonist oli, kui ma olin gümnaasiumi või toona keskkooli viimase klassi õpilane ja sõitsin, saadeti mind Tartusse vabariiklikule ajaloo olümpiaadile ja siis seal oli ilmselt mingi Tartu õppejõud seda kuidagi viisi tegid ja hindasid ja siis kuidagi see Kaido Johanson jäi sellise imposantse kujuna seal kohe silma ja meelde. Tundus, et tema ümber oli mingi hulki jüngreid ja siis aga tema oli ikka selline nagu pealik. Ja ilisemast Tartust ka, ma arvan, ta oli ikka selline koloriitne meeldejäv kuju, kui ta süda talvel oma punase tuti mütsiga seal kuskil raamatukogu suunas liikus, siis sa teda nagu ignoreerida ei saanud. Nii see oli, aga rääkides nüüd jüngritest, Erik, sina ütlesid, et sul on matriklis oli 18 Johansoni jalgirja. No, sinu esimene selline kerge sketch. Oota, ma proovin sind unmuteida. Erik, sa pead unmuteida. Ja, aga nüüd kuuleb mind. Nüüd kuuleme. Jah. No ma nüüd võtsin enda arhiivist välja, oma matrikli välja. Tegelikult ma vaatasin, et mul oli 61 sissekannet seal kokku arvestati ja kursusi.
viie aasta peale. Tollel ajal oli veel ülikool, nende bakakraad oli viis aastat. Ja nendest siis oli 12 olid Jaansoni allkirjaga loengud ja arvestused. Ja sinna juurde siis tuli ka tegelikult lõpuks ka minu diplomitöö, mis oli siis 23. aastal, mis käsitles 92. aasta USA presidendi valimisi. Sellega oli ka päris palju tekitas nagu eufooriat natuke kogu see teema, aga sellest ma räägin hiljem. Aga kuidas ta mulle võibolla esimesena meelde ei ole sama asja, et ma käisin ju, ma olen ise tartlane ja siis oli tollel ajal 80. lõpus oli ikkagi niuke, Tartu akadeemiline süda oli Tartu ülikooli raamatukogu ja selle raamatukogu kohvik. Et mul on väga nagu elavalt silmes see, kuidas alati Kaido Jaanson oma sellise herilase karva kampsun oli nagu punane ja oranj. Ta oli selline, oligi nagu õppejõuna ka selline kuidagi nagu krunge või selline täiesti teistsugune. Et ta vihkas ülikond totaalselt ja siis ta käis niimoodi, tal oli juba siis, oli jalaga, ta tervise häda oli juba noorusest. Ta käis niimoodi ühte jalga nagu pedas natuke järel. Ja siis ta oli koloriid suur kuju, kes kõndis Tartu ülikooli raamatu siis kohvikusse ja oma kampsuniga istus maha ja siis kuidas tema ümber siis hakkas see mesilastaru nagu keema. Et sa pidid olema välja valitud sinna, et selle tema laua ümber saada. Ja sellest me võime hiljem rääkida. Ja see on mul meeles, ma arvan, et see oli isegi võibolla keskkooli viimases klassis, et siis oli ju vaja eri luba, et saada abituriendid said ülikooli raamatu kokku, aga selleks oli eri luba vaja ja siis kuidagi kool pidi andma selle. Ma ei mäleta, et ma ei tea, kas Sven sinu puhul oli ka nii, aga see muutus ka juba. Nii et see oli, ma arvan, 87. aastal oli minu esimene kokku, kui ma veel keskkoolis käisin. No nii, Karmo. Mina puutusin ilmselt kokku aastal 85, kui ma astusin ülikooli ja esimestest loengutest saadik kuni viimaste loenguteni välja. Kogu aeg teda oli väga keeruline kuulata, aga see oli metsikult huvitav. Keeruline kuulata oli sellepärast, et selles loengus oli kogu aeg kolm kihti. Oli siis see välja kuulutatud teema. Siis olid, ütleme näiteks rahvusvahelise suhete süsteemi ajalugu 18. sajandil. Siis olid sinna teise kihina tulid peale mingisugused jooksvad kommentaarid, mille iganes kohta, mis tänapäeval toimub. Ja siis kolmanda kihina tulid sinna vahele täiesti kaootilised, aga asjakohased meenutused. Sellest, kuidas ta näiteks käis tädi juures Londonis või ühega teemaga mitte seotud mälestused, mida ta pikkis sinna vahele kolmanda kihina, mille tõttu oli seda võimalt metsikult raske üles kirjutada. Ja sa ei teanud hetkel, mis on oluline. Aga välja tulid alati auditooriumis sellised, niimoodi valgustatud tundega, et vau, mida ma kõike nüüd ei kuulnud. Ja teine, mis puudutab siis neid märkmeid, jah, see märkmete komme oli tal kuni lõpuni välja, aga siis, kui ta oli hooldekodudes ja ma käisin seda külastamas, tal igaks kohtumiseks oli ette valmistanud niimoodi, et laua peal oli 3, 4, 5 paperit koos suurte tähtedega üles kirjutatud teemadega, et millest kindlasti tuleb rääkida. Nii et see selliste kaarte tal küll lõpuks ei olnud, kaardid said otsa, aga märkmed, kui sellised saatsid teda küll lõpuni välja. See tootu lööb tõesti, kui arvutid, mis perfokaarte kasutasid ära kadusid, aga Eiki. No minu mõnestuse tegelikult Kaidost on võibolla seotud rohkem töökeskkonnaga. Aasta oli vist 1994. Kui ma liitusin politoloogi osakonnaga, Kaidost sai pool aastat hiljem osakonna juhataja. Me olime kõik siis sel hetkel Marksu majas. Koridori lõpus oli väike kontor ja seal kõrval oli siis osakonna juhataja kabinet. Ja ma mäletan, et aegajalt tekkis Kaidol selline vajadus, ta tuli sinna kontorisse. Ja isegi siis, kui seal oli ainult sekretär ja mitte kedagi teist, tal oli vaja lihtsalt ta plahvates, tal oli vaja mingisuguseid mõtteid kellegiga vahetada. Ja see oli ühesõnaga, ta nagu otsis mingisugust oma mõtetele mingisugust kinnitust.
ja see, kes selle dialoogi osaliseks sai, see ei olnud nii oluline. Tähendab, tal oli nagu vajadus oma mõtted välja käia. Ja seoses tema ametipositsiooniga ja ka sellega, et ta tegelikult oli ääretult soe ja südamlik inimene ja kuulas alati kõiki ära, kes teda käis ikka külastamas, olid need siis rahvusvahelise tasemega diplomaadid, mingid poliitikud või ka isegi prohvet Priskilla, kes aega sattus osakonda selleks, et oma maailmapoliitilisi või globaalpoliitilisi ettekuulutusi Jaansoniga nagu jagada, siis Kaido Viisakalt kuulas ära kõik. Ja see oli ääretult huvitav, tähendab jälgida seda, kuidas ta nagu elas sisse nendesse teemadesse, kuidas ta üritas nagu tagasi sidet saada ja kuidas ta käis läbi teiste inimestega. Nii, väga hea. See oli siis selline esimene ring. Nüüd kuulajatele teadmiseks seda, et kui te soovite siin kas midagi küsida omalt poolt, midagi lisada, mingi kommentaari või mälestuse või asja, siis kasutage selleks siis all Q&A funksiooni ja siis ma saan nüüd pärast ette lugeda ja siis saame seda vajadusel arutada. Ma jah, unustasin ütlematas algus selle, et jah, Jaanson oli ka minu lõputöö juhendaja. Minu teema oli hoopis kaugest ajaloost võrreldes Eerikuga, oli siis otsustusprotsessist Kuuba raketi kriisi ajal USA riikliku julgeoleku nõukogus. Ja see oli see viis mul ka nii-öelda Jaansonile koju kodus sai tal arutatud kõigi laua ümber neid asju. Ja tõesti oli väga minu jaoks ütleme võib-olla eelkõige muhe, kõik ütlevad värvikas, või see värvikas meenutab mulle seda, et kui Trump tuli võimule, siis ta oli väga eputas sellega mõnda aega, et Putin oli tema kohta öelnud, et ta on bright. Ja tõesti hakati uurima, et kus ta võtab seda, et Putin on öelnud tema kohta, et ta on bright inglis keeles. Selgus, et Putin oli kasutanud sõna jarki, mida saab tõlkida ka värvikaks. Ja ta arvatavasti mõtles, et jah, see on tõesti värvikas inimene, on see Trump. Aga tõlkija tõlkis seda brightiks ja vaadake, kuidas ajalugu muutub tänu sellele, et tõlkija on tõlkis jarki brightiks, mitte siis värvikaks. Aga räägime siis nüüd natukene pikema jutu. Meil on, Eerik peab lahkuma vist natukene enne kella 11, oli niimoodi koosolekule. Et samas järjekorras Lauri, Eerik, Kaarmo ja Eiki. Nõnda, et alustame Laurist ja kuskil ma arvan, nii-öelda oleks hea, kui te suudaksite 7 minutiga hakkama saada oma selle interventsiooni. Lauri. Ja, no, selles mõttes esimesena on võib-olla isegi keeruline alustada, aga ma ütlen siis, kuidas mina teda nagu näen tagant järele. Et kui ma kunagi õppisin postdocis New Yorkis, siis mulle ei meelda ühe professori ütelus selle kohta, et mis aineid peaks nagu selles law schoolis võtma. Ja tal oli selline ütelus, et don't take subjects, don't take people. Et ära, noh, mõnes mõttes olulisem sellest, et mis teemata selles kursuses käsitleb, et mine nende huvitu nendest isiksustest, kes on tõeliselt nagu erilised, jäävad sulle meelde. Vaat, mina ise ju tegelikult olin jurist, aga ka jõudsin siis vähemalt ühte sellisesse suurde Kaido Jaansoni kursusesse selle 90. Tartus jäävad sellise nagu koloriitse värvika õppejõuna ta eelkõige meelde jääb. Et noh, muidugi, no, kuna Kaido oli vist mingi kõlakas oli Tartus, eks ole, et ta oli ka ühel hetkel olnud üks välisministri kandidaat. Ma küll ei kujuta ette, kuidas ta seda oleks saanud teha, kui talle ülikonda ei meeldinud, eks ole, selga panna. Vähemalt tänapäeva maailmas on see võib-olla keerulisem. Aga noh, ma arvan, see teadmine võib-olla osade inimeste silmis andis
tema osas ka mingi sellise teistsuguse aura või tunnetuse, et kui ja kui vaadata seda, kas või seda, mida ta kirjutab, siis see, tal siiski oli selline praktiline huvi ka selle suhtes, kuidas inimesed poliitikas toimivad, välispoliitikas ja ma lugesin selleks tänaseks kohtumiseks ette valmistades, lugesin selle tema 1987. aasta raamatu Draakoni hambad, eks ole, mis muidugi peab ütlema ka seda, et siin on ikkagi Kaido Jaanson selles mõttes ka oma aja inimene paratamatult, et eks ole sündinud 1940 Nõukogude Eesti, ta käsitleb siis seda Rootsi ja Taani, nagu ta nimetab palgasõdurid, siis no, meie mõistes vabadussõja ajal, et ta käsitleb seda ikkagi klassivõitluse nii-öelda positsioonilt, et see on nagu no, eelkõige klassivõitluse võitmes, eks ole, et kodanlus ja töölisklass ja no, tõenäoliselt see selles ajas väga palju teisiti ei oleks saanud olla, kui sa tahtsid no, raamatut avaldada, aga mida mina selles raamatus ka välja lugesin, on selline teatud päris omapärane ja terane nagu inimeste tunnetus või huvi karakterite vastu, huvi nende motiivide vastu, mis paneb inimesed nagu no, tegutsema. Ja kui veel nendest mälestustest rääkida, siis tegelikult ma enne nimetasin oma esimese mälestuse temast, mis oli siis gümnasistide ajaloo olümpiaad, mida ta natuke siis niimoodi kureeris, aga mul on ka üks viimane mälestus temast, mis on see, et ta veel mingil üritusel Tartus, siis kui ta oli juba tervis, oli päris halvaks läinud ja insult või mis tal seal olid olnud, ta, kus mina olin siis esineja, ma olin värskelt ilmselt doktori kraadi teinud Saksamaal ja siis ta tuli pärast seda üritus kuidagi minu juurde ja surus mulle pihku mingeid pabereid Aleksandri keskülast. Ja ma ei tea, kas ta seda teistega ka tegi, eks ju, aga noh, tema umbes point oli selles, et mis ta mulle ütles, oli see, et kuule, et noh, sa pead nüüd ka seda edasi uurima, et see on nii oluline teema Eesti ajaloojaaks, vaat mina enam ei suuda, minust ei ole enam asja, aga nüüd ole sina hea ja kui sul kunagi tuleviks võimalus tekib, siis vaata ka seda teemat natuke. Ja ma arvan, et tolles jääja hetkes, noh, võibolla see tundus mulle natukene naljakas või veider, noh, niimoodi teha, aga samas täna ma pean seda võibolla üheks kõige ilusamaks akadeemiliseks komplimendiks, mida üks nii-öelda teadlane, kes on lõpetamas, saab nooremale teadlasele teha, et iga tema ju ei saa tagada seda, et no, see noorem tegelane tõesti hakkab sama teemaga tegelema ja vaevalt et hakkabki, aga ikkagi, aga äkki hakkab ja näiteks selle tulemusena see lugu tuli mulle meelde, kui mind sellel aastal kutsuti Saksa rahvusvahelise õiguse aastaraamatu sümpoosioni Versailles rahuleping 100 ja ma kirjutasin sinna artikli, ütleme sellest Versailles rahulepingu mõjust Ida-Euroopa perspektiivis ja näitasin ära, kuidas Versailles rahuleping on tegelikult seotud nii varasema Brest-Litovski rahulepinguga Ida-Euroopas kui ka hilisema Molotov-Ribbentropi pakti salaprotokollidega 39. aastast ja siis ma panin sinna algusesse juurde pühenduse Jaansonile, sest see tõi mulle kõik meelde, need selle sama loengu Karmo ja Sven rääkisid, et kuidas need paberid olid segamini, aga võt, ega ma ei tea, mul vist väga palju sellised loenguid ei ole, kus mingeid sisulisi killukesi meeles on, mida õppejud reaalselt räägib või faktid ja just see, mida Jaanson oli seal rääkinud, see nagu oli seotud minu jaoks selle Versailles rahulepingu ajaga, mis oligi see Jaansoni lemmik aeg tegelikult ajaloo uurijana, rahvusvaheliste suhete ajaloo uurijana, see esimese maailmasõja lõpupool sellele järgnev aeg. Aitäh. Nii see oli, et minul üks mälestus temaga seoses on see, et loengu teemaks või teema oli rahvusvaheliste suhete ajalugu 20. sajandil. Ja kuna ta nii pikalt aastatel 18, 19, 20 peatus, siis ta lõpuks jõudis aastasse 1928, Brian Kellogg'i paktini,
edasi jõudnud kogu ülejäänud 20. sajand jäigi katmata, kuna see esimene osa oli nii põnev tema jaoks, millest sa just rääksid. Eerik, aga pöördume nüüd sinu poole ja sina oled olnud suursaadik Washingtonis, suursaadik Varssavis. Et ma arvan, et küsimus sulle, sa lõpuks räägid sellest, mis ise tahad, aga ka see, et kuidas, mis on nagu sinu nii-öelda diplomaadi tööle olnud sellest kaasa võtta, mis Jaans on sulle kunagi õpetanud. Aitäh, Sven, et ma just mõtlesin, kui Lauri rääkis, et noh, nagu väga ilusalt seda, kuidas üks teadlane andis teisele teadlasele ja nooremale teatab pulga üle. Et siis, ma arvan, et Jaansoni fenomen oligi selline noh, kahedimensiooniline minu jaoks. Üks oli selline suur pilt, õppejõu pilt ja kõik see akadeemiline pool. Et ma just vaatasin need teemad, mida ta siin 88-93 käisin mina koolis, eks ole, ülikoolis. Noh, 88, laulu revolutsiooni algus, Nõukogude Liit veel, eks ole, et ühiskondlikud muutused, mis toimusid laiemalt Eestis, tegelikult jõudsid ka väga kiiresti ülikooli. Noh, kõik nende punaste ainete välja tõrjumine ja nii edasi. Et siis juba tollel ajal, noh, 80. lõpus, noh, Jaanson on ikkagi moraal, noh, ütleme niimoodi, ta oli õppejõuna kuidagi nagu tema moraalne kompass oli väga selgelt paigas. Ja kuigi väidetavalt vist vahetult enne laulvat revolutsiooni veel oli, aga astus parteisse väidetavalt, vist oli, ma arvan, et Karmo oskab seda täpsustada. Siis ei olnud kuskilt ei tulnud välja see, et ta oleks kuidagi nagu vaadanud, et mis tuule suud või. Et see moraal ja eetika, mida ta nagu oma tudengitele andis ja millist maailma piltide kujundas, et see oli väga tegelikult väga, väga keeruline aeg, oli ikkagi väga selgelt nagu paigas. No, see on nagu üks asi, mille üle ma olen tänulik, et ta andis sellise laia pildi. No, ma vaatasin tema loengud sarjad, uusimaja ajalugu, Eesti vabariigi välispoliitika ajaloo allikad, Eesti-Rootsi suhted 1729, maailmärast teist maailmasõda rahvusvahelised suhted, Põhjamaade sise- ja välispoliitika 1918-39, USA pärast teist maailmasõda. Minu meelest oli seal ka üks Suur-Britannia loengute sari tal, mis teda väga nagu Briti side oli tal nagu kuidagi alati hinges. Et noh, et kui vaadata seda, et mida ta 80. lõpus ikkagi kogu see komplekt nagu nendest ainetest ja oma teadmistest, mida ta tudengitele edasi andis, oli ikkagi tegelikult fenomenaalne. Ja noh, mis ta mulle andis nagu selle nii-öelda õppejõuna tegelikult, ma arvan, et see, kus ma täna olen, ikkagi ma väga paljuski pean tänama Kaido Jaansonit ühe enda nii-öelda karjääri mõjutada väga selgelt. Et noh, selles suures pildis andis ta kindlasti see strateegilise mõtlemise ja analüütilise mõtlemise. Ta suutis mingites faktides tegelikult need asetada nagu suurde strateegilise pilti. Et kui ta rääkis näiteks Ameerika Ühendriikide teise maailmasõja järgsest ajaloost, siis ta tõi paraleele, et mis toimus samal ajal näiteks Hiina, Venemaa suhetes, eks ole, kuidas, mis olid Lääne-Euroopa suhted USA-ga, et see ei olnud ühe ülbaline, et ma räägin nüüd sellest, mida Kennedy või Nixon tegi, vaid see oli nii suure pildi loomine. Ja sellise strateegilise pildi loomine tudengitele. Aga nüüd see teine dimensioon, mille ma tahan rääkida, on nüüd isiklik. Et kui Lauri ütles, et tema võttis nii-öelda teadlasena teate pulga mõneti üle, et siis Jaansoni jaoks oli tegelikult see praktiline väljund hästi oluline. Et ta sai aru juba suhteliselt kiiresti 80. lõpus, kui me ülikoolis käisime, et muutused tulevad, võib-olla tuleb Eesti vabariik ja et selleks on vaja nagu ka
intellektuaalselt võib-olla nii-öelda vabariigi hüvanguks tudengeid harida. Ja ta tegi seda väga niisugusel, noh, väga efektiivsel moel, et noh, minu kogemus näiteks oli see, et kuidas ma nagu süvendatud hakkasin Ameerika Ühendriikide vastu huvi tundma, oli just see, kuidas ma arvan, see oli teisel või kolmandal kursusel, et ta lasi teha kirjutada esseesid memuaaride põhjal. Nii. Ja siis ta tuli minu juurde seal samas raamatukogu kohvikus ja tal oli käes George Kennani elulugu, esimene osa. Ja ütles, et kuule, Erik, et vaata, loe seda, et see on väga huvitav raamat. Ja noh, see oli ainuke eksemplaar Tartu Ülikooli raamatukogust tollel ajal. Lugesin selle läbi, kirjutasin talle essee, mis oli 19 lehekülge pikk, ma mäletan. Ja siis ta ütles, et kuule, aga et jube hea, huvitav, et Kennanil on väga palju, ta on väga palju kirjutanud nagu Nõukogude Liidu kohta, heidutuspoliitikast, ohjeldamispoliitikast, USA välispoliitikast. Aga meil ei ole nagu mingid materjali. Et saada talle üks kiri. Kennan oli juba siis, ma arvan, mingi 80. lõpus või isegi 90. aastane. Ja siis ma kirjutasin selle kirja, saatsin sinna Kennani instituuti selle ära, et ma olen Tartu Ülikooli üliõpilane ja lugesin teie raamatut, aga et teil on siin teisi raamatud veel. Ja siis ühe klassiõega, kes inglise filoloogiat õppis, ta pani selle ilusasse inglise keelde ja siis noh, ma nagu peaaegu unustasin ära selle, kui mul tuli nagu mingi paar kuud hiljem tuli teada, et noh, tollel 88 panderolli või kiri, tähitud kiri tuli postkast, et teil on pakk Ameerika Ühendriikide. Et noh, mul käed värisesid ja siis kui ma läksin sinna postkontorisse Annelinnas järgi sellel, siis pandi mul kast laua peale, kus oli siis Kennan instituudist, tema assistent oli siis pannud need raamatud kokku ja saatnud mulle need. Et noh, seda ei oleks juhtunud, kui Kaido Jaanson ei oleks lihtsalt öelnud, et kui tees. Ja teine asi, noh, ma arvan, et mis on ikkagi nagu noh, mõjutanud ka väga selgelt nagu minu karjääri on see, et noh, ta nagu oskas nagu suunata nagu, noh, nii-öelda praktilisele teele tudengeid, et noh, mina olen selles mõttes hea näide sellest, ka see sama diplomi töö, eks ole, ütles, et noh, ma hakkasin kirjutama postimehes 90. alguses USA sisevälispoliitikast ja ütles, et kuule, tead, et uuri seda presidendi valimisi. Ja see oli ajale teaduskond, siis ei olnud ju politoloogiat või rahvusvahelisi suhteid. Ja siis ma kirjutasin, ma olin USA's 5 kuud, see oli 93. aasta kevadel, kirjutasin selle diplomitöö valmis ja siis tulin Eestisse, esitasin selle. Ja noh, see tekitas ikkagi sellise tohutu nagu pinge seal tolleaegses Tartu Ülikooli ajalookateedris, et noh, mis mõttes, et kuidas saab nagu ajaloo tudeng käsitleda sündmusi, mis toimusid 80 tagasi. Ja noh, seal tegis tegelikult seal kaitsmisel nagu debatt sel teemal, et mis see on ja kuidas, et kas me üldse saame aksepteerida seda ja noh, ja siis tegi Kaido Jaanson tegi ka noh, minu jaoks, noh, minu silmis sellise eluverbumi, kui ta läks, tõusis püsti, ta oli minu tööjuhendaja ja siis rääkis niimoodi 10 minutit sellest, kui oluline on see, et tudengid uurivad rahvusvahelisi suhteid, et me ei saa lähtuda sellest, et on ainult keskaeg ja või et ajaloolased, eks ole, kui nad lõpetavad, et peavad noh, vähemalt, eks ole, niimoodi enne teist maailma seda oma teemaarendust või diplomitööd kirjutama mingitel teemadel. Ja noh, see oli nii mõjukas, et kui ta selle oma verbumi ära tegi seal, siis oli noh, tegelikult see komisjon oli täiesti vait, eks ole, ja öeldi, et jah, sa võid tulla ja kaitsta oma töö ära. Ja noh, lõpuks ma sain muidugi väga hea hinde selle eest, aga noh, sellised asjad nagu kujundavad nagu vähemalt minu karjääri on kujundanud. Ja noh, mul oli selge valik pärast seda, eks ole, ma läksin USA-sse, ma sain seal tollel ajal saatkond avati 93, olin intern saatkonnas Toomas Hendrik Ilvesega kokku ja mingites vestlustest lihtsalt viskasin talle mingit huvitavaid fakte, et ma mäletan, et üks oli see,
Ma rääkisin talle, et kuidas 81. aastal, kui Reagan sai presidendiks, ta lasi välja vahetada kõik Pepsi-Cola, need automaatid Coca-Cola vastu. Ja Ilves küsis, et kus sa tead sellist asja? Kuidas see võimalik? Ma ütlesin, et mulle on Kaido Jaansoni loengust meelde. Ja ma hiljem püüdsin seda nagu tuvastada, kas see päriselt ka juhtus. Et noh, ma olen seda ameeriklastele rääkinud, et see on väga huvitav. Et tõepoolest, et Pepsi-Cola tollel ajal toetaseks ole Moskva olümpiamänge, ja et karistuseks siis nagu Reagan, kui ta sai võimule, tõepoolest võibolla siis vahetaski need välja. Aga noh, fakti sellel ei ole. Aga noh, selline asi ka, et noh, see sellised nagu väiksed detailid, mis noh, tollel ajal nagu Jaanson suutis ka oma loengutas nagu esitada, olid väga huvitav. Ja teine asi, noh, mis kindlasti on ära märkida, et kui ma juba välisministeriumis tööl olin, siis saatis mulle helistas üks päev 95. aastal, ütlesin, et kuule, et väga mingi värk, et mul on siit Notre Dame ülikoolist on saadetud üks kutse, et ma peaks leidma sellise noh, praktiseeriva noore diplomaadi, kes siis võiks ülikoolis magistri õppesse minna. Saatis mulle selle avalduse vormi, ma täitsin selle ära, saatsin ära ja noh, mind valiti välja. Nii et tegelikult ka ütleme see, et ma Ameerikas oma magistrit tegin, on ka väga noh, täiesti otseselt nii-öelda Kaido Jaansoni teene. Ja noh, meie kontakt tegelikult kestis kuni ta lõpu, nii et meil selline noh, intellektuaalne side säilis. Ma mäletan viimane kord, kui ma teda nägin, oli Lõuna-Eestis oli ta hooldekodus ja siis me käisime Mart Nuti ja Aet Kukerga siis tal külas seal. Ma arvan, et oli 2014. aasta suvel. Ja siis noh, ta oli juba tegelikult väga selgelt nagu noh, ta oli näha, et tega ta tervis ütleb üles mingil hetkel. Ja aga siis noh, ma küsin, et kuule Kaido, et mis sa nüüd arvad, et mis siin maailmast nüüd juhtub lähemal ajal. Siis ta ütles, et noh, et jälgige Hiinat ja jälgige seda Hiina ja USA vastu nii-öelda seisu. Ja noh, see oli 2014, noh, sai pidanud olema enam raketiteadlane, et selle peale tulla. Aga ta ütles, et noh, et see nagu määrab meie siukest lähema aja nii-öelda noh, need globaalsed trende ja noh, kui me täna vaatame seda 6 aastat hiljem, siis need on väga selgelt esil, eks ole, et see tegelikult ka selles viimases noh, elufaasis oli tal tegelikult see strateegiline mõtlemine ja see teravus säilis täiesti selgelt kuni lõpuni, nii et noh, kokkuvõtteks ma arvan, et meil oleks ka täna tegelikult rohkem vaja sellised õppejõude nagu Kaido Jaansoni oli. Ja noh, see, et me täna siin tema 80. ülehomme, siis täitul 80. sünniaastapäeval temast räägime, näitab seda, milline fenomen ta oli. Väga vähe õppejõude, kes noh, pärast oma lahkumist siit ilmast saavad nii suurt tähelepanu ühiskonna. Nii et aga sellega ma võib-olla lõpetan. Nii, aitäh Eerik, et tegelikult meie noorematele kuulajatele see on võib-olla sa viitsid olulisel asjal, et mina astusin ülikooli aastal 89, eks ole, noh, tollal interneti ei olnud, materjal eriti müüd ei olnud, raamatuid ei olnud, loengus käimine, see, mida loengus sulle räägiti, oli võib-olla olulisem, ma arvan, kui tänapäeval, sest sul ei olnud seda väga palju muud asja kuskilt mujalt saada, mujalt nagu järgi vaadata. Aeg oli ikka hoopis teine. Ja muide üks asi, mis Eerik siin rääkis, seostub ka meie ühe küsimusega, mille ma lihtsalt loen ette ja võib-olla keegi kindlasti Eiki oskab sellele, kui kõnejärg käes on vastata. Kaarel Piirime küsimus on, mis roll oli Jaansonil politoloogi osakonna rajamisel? Millised olid ajaloolaste ja politoloogide suhted tollal? Jätame praegu selle meelde, tegelikult see seostub väga hästi selle Eerik sinu siis diplomitöö kaitsmise selle küsimusega. Aga liigume nüüd Kaarmo juurde, et
Et ma arvan, et kõik, kes tollal Jaansoniga kokku puutusid Tartu ülikoolis, teadsid seda, et Jaansonile meeldis õlu. Ja Karmo, kõik, kes sinuga kokku on puutunud, teavad, et sulle meeldib õlu. Et räägi siis sina oma mälestustest. Jah, õllel oli märkimisväärne roll küll. Mitte ainult minu ja Kaido Jaanson elus, vaid see oli toonase Tartu selline keskkoht. Oli väga ülikooli peahoone lähedal. Ja üldse mitte raamatukogu, vaid see oli legendaarne õllesaal Kumal, mis oli ilmselt läbi kõige aegade kõige demokraatlikum buffet selles mõttes, et kuna see oli linna peal enam vähem õllekas üks tükk, siis käisid seal kõik nii professorid kui üliõpilased, nii direktorid kui töölised ja kõik oli äärmiselt, just nüüd demokraatlik ja liberaalne, nii palju kui see toolane aeg võimaldas. Ja Kaido Jaansoni laud oli alati inimesi paksult täis, tema juurde istuma saada oli keeruline, sest kõik tahtsid temaga vestelda. Et selles mõttes ta oli fenomenaalne kuju nii auditooriumis kui ka muidas seda nimetati Küüni tänava auditooriumiks, seda Humala restorani. Aga temas kui õppejõust, jah, ütleme see Aleksander Kesküla asi on pisut selle mõttes kurb, et Kaido üritas seda teatepulka sokutada päris mitmetele inimestele, et leida kedagi, kes samasuguse kire ja põlemisega sooviks seda teemat edasi uurida. Sellest akadeemilist uurimust pole minu teada siiamani tekkinud, küll aga tekis selline märkimisväärne kunstiline linateos nagu minu Leninid, et kes ei ole näinud sellist lustakat kinofilmi Hardi Volmeri poolt tehtuna, siis soovitan kindlasti vaadata, seal on Aleksander Keskülal keskne roll ja omaaegne siis rahvusvaheline šlikerdaja ja surler, kes üritas ajaloo pulgu natukse muuta. Teine asi, nüüd jah, võib-olla väikse niimoodi intriigina viskan õhku sellise asja, et osaliselt on minu käes, minu kodus osa tema suurepärasest arhiivist, just meil see osa, kus Kaido Jaanson sundis tudengeid tegelema selle mõttes täiegi kui hiromantiaga, ehk siis kirjutama esseesid Eesti 20 aasta pärast rahvusvahelises suhetesüsteemis. Ja need tööd, millest minu mõelest, kui ma väga ei eksi, ühel on peal ka Erik Marme nimi, on mul siiamaani kerasti kapis, kus siis umbes 20 aastat tagasi on üliõpiline Erik Marme ja teised väljapaistvad inimesed tänapäevases Eesti eliidis on kirjutanud, kuidas nad näevad Eestit 20 aasta pärast. Või kuule, loe see Marme ja see ruttu ette nüüd. Kuulake. Ma võibolla mõõduka tasu võest olen valmis seda mitte tegema. Ja siis kolmas asi, mida Kaido Jaans on selles mõttes sellise nii õppejõu inimesena kui ka lihtsalt just meil rahvusvaheliste suhete tõsise sellise passionaarina. Et rahvuses ta oli küll ajaloolane loomulikult, aga ta kuskil selle ajaloo ja rahvusvaheliste suhete piiri peal kogu aeg mängis. Ja just meil see rahvusvaheliste suhete populariseerimine nii ajakirjanduses kui üliõpilaste hulgas on minu arust üüratult oluline. See, et ta niimoodi aastatuhande vahetumise paiku oma algatusega või oma just meil sellise kirega nakatas ka üliõpilisi taastama rahvusvaheliste suhete ringi, mis on siiamaani kestev ja toimiv organisatsioon, mis ühendab üliõpilisi väga erinevates valdkondades, kes tunnevad huvi rahvusvaheliste suhete kui sellise vastu. Selle traditsiooni taas elluäratamisel ja kestmisel ja rahvusvaheliste suhete populariseerimisel on Kaido jalajälg siiamaani aktuaalne, sest et üliõpilased teevad seda asja, mida tema kunagi algatas. Algatas nüüd juba 40 aastat tagasi ja siiamaani see tiksub suuresti tänu just mõelda Kaido Jaansoni sellisele väga mitte tavapärasele moele rääkida asjadest. Ja ta suhtis just mõelda nakatada selle oma innuga väga paljusid enda ümber. Ka neid, kes muidu oma eriala või lihtsalt huviala tõttu ei oleks rahvusvaheliste suhete laiema pildiga üldse kokku puutunud. Nii et Kaido mitte lihtsalt oli kunagi koloriitne inimene, vaid Kaido
Jaansoni jalajälg on siiamaani täiesti olemas ja toimimas ja noored ajavad seda sama asja edasi ka nüüd, kui Kaidot enam ei ole. Väga hea. Aitäh. Vahepealsel on Kaarel Piirimäe kirjutanud kommentaariks. Mart Kuldkepp on küll üks, kes on teatepulga üle võtnud, kuid ka tema ei ole veel keskküla monograafiani jõudnud. Aga aitäh, Karmo, selle eest liigume nüüd Eiki sinu juurde. Rääkides teatepulgast, et räägi siis, kuhu on see rahvusvaheliste suhete uurimine Tartu Ülikoolis jõudnud. Eiki, palun. No nagu me kõik teame, siis ega rahvusvahelisi suhteid kui eriala ju nõukogude ajal ei eksisteerinud. Ja kui üritati seda eriala nagu sisse tuua Tartu Ülikooli, hakata selles seda õpetama ja selles ka teadustööd tegema, siis sai osakond ja esimesed inimesed, kes selle osakonna nagu moodustasid, olid nagu erinevate taustadega, et siin oli inimesi, kes tulid filosoofiast, kes olid võib-olla punaste ainete taustadega, Kaido Jaanson ise lähiajaloo inimene. Kui mina liitusin osakonnaga, mina olin geograaf. Ehk et me nagu kõik olime nagu erinevatest valdkondadest tulnud ja pidime siis kuidagi moodi selle uue tärkava suuna nagu üles ehitama Tartu Ülikoolis. Et see oli omamoodi huvitav aeg ja loomulikult eks need asjad, mida keegi õpetas, kandis ka siis seda pitserit. Et selles suhtes olgugi, et Kaido Jaanson oli rahvusvaheliste suhete professor, oli ta võib-olla ikkagi rohkem lähiajaloo inimene ja vaatas rahvusvahelisi suhted ajaloolise pilgu läbi, kui et puudutades selliseid kaasaegseid teemaseid koostööst, konfliktsusest, julgeoleku teemasid ja nii edasi, nii et see märk oli nagu väga, väga selgelt küljas. Et kui siin ennist küsiti, et mis suhe oli tol ajal siis ajaloolastega ja kuidas võib-olla ajaloolased vaatasid meie tegemisi rahvusaste suhete valdkonnas, siis võib-olla, ma ei ole nüüd väga, väga veendunud, et ma nüüd õieti kõike mäletan, aga mulle vähemalt tundus, et eks ajaloolastel eriti ei meeldinud see, et Kaido Jaanson ära tui nende hulgast ja hakkas hoopis nagu rahvusaste suhetega tegelema. Nüüd, mis puudutab rahvusvaheliste suhete teemat ja see, mida ta nagu üritas korda saata enne kõike võib-olla siis loengute pool. Ja nagu Sven mainis, et see klassikaline kursus ja hästi populaarne kursus rahvusvaheliste suhete ajalugu 20. sajandil, et see paraku 28. aastast sageli kaugemale jõudnudki, sest et see oli niivõrd põnev, siis võib-olla see ajalugu tegelikult domineeris väga, väga selgelt, enne kõike lähiajalugu domineeris kõikide teiste selliste nii-öelda rahvusvaheliste suhete teemade juures. Kaido Jaanson oli enne kõike, nagu ta ise tegelikult, ennast ja oma huvisid defineerinud. Ta oli skandinaavist. Ta oli enne kõike huvitatud Läänemere koostööst. Ka sellest, mis toimus sõdadevahelisel perioodil. See, miks nagu Balti riikide ja Põhjamaade koostööst midagi asja ei saanud. Või see, miks tolle aegne nii-öelda sõdadevahelise perioodi selline Balti riikide koostöö ja sel hetkel muuses Soome oli Balti riik. Et miks selles midagi välja ei tulnud ja kuhu me oleme nagu täna välja jõudnud siis nii-öelda uuel ajastul 90. aastatest alates ja mis on selle koostöö nagu käekatsatavad tulemused. Et see oli võib-olla nagu tema see teravik ja võib-olla kõige meelsam selline uurimusvaldkond. Aga nagu juba teisedki on juba maininud, ta oli tohutult suur haare. Ta oli vägagi kompetentne USA sisevälispoliitikas. Tema üheks meelisalaks oli muidugi sündmused Hiinas. Ma arvan, et see oli 2000, aasta 2000 või midagi sellist,
kus ta tegelikult tekitas paar Hiina teemalist kursust õppekavasse ja kui ta käis ringi ja teatas, et aastaks 2030 või isegi varem 2020 on Hiina maailmas ainuliider. Ja no, ta jälgis neid sündmusi eriti hoolega. Eraldi teema muidugi, võibolla talle kui teadlasel oli ikkagi Aleksandr Kesküla teema. Ja ma arvan, et eks kui teadlased sellest ootus nii-öelda ka konkurentsis siin otsivad uurimusteemasid ja üritavad nagu millegi originaalsega lagedale tulla, siis võibolla just nimelt see Aleksandr Kesküla teema oli see, mis oli seni jäänud uurimata ja võibolla Kaidole võibki nagu omistada selle au selle valdkonna valgustamisel ja nende teemade avamisel. Ta käis ise küll kolm korda Hispaanias, otsis Kesküla jälgi seal, üritas kohtuda inimeste, kes olid tema kaasaegsed ja veel elavate kirjas, üritas isegi Kesküla hauda üles otsida, aga ei leidnud paraku. Sellest on ka üks artikkel avaldatud Rootsi väljaande Skandia, see oli kas aasta 2001 või midagi sellist, ühesõnaga, see on teema, kus võib öelda, et Kaido Jaanson kahtlemata kirjutas ennast kuidagi moodi ka sellesse teaduslukku. Nüüd ma võibolla peatuksin ka sellel, mis olid tolle aja probleemid, et kui ta sai professoriks aastal 1995, ega ta ei adunud päris hästi seda, et käib karm olelusvõitlus, et on uus aeg, sa pead kogu aeg publitseerima, sa pead olema vabalt nii-öelda oma teadustulemusi võimeline levitama ingliskeelses keskkonnas. Tal ei olnud väga tugev inglise keel ja tal tegelikult oli alati probleem nii-öelda ingliskeelse kirjutamisega. Et see paraku jäi nagu tahaplaanile lisaks see, et kui ta oli juba piisavalt tuntud väga hea ja väga tugeva õppejõuna ja tal oli ka ühiskondlikus tasandil nagu selline väga hea maine. Kaido Jaanson ju tegelikult praktiliselt kirjutas mingi aeg iga nädal praktiliselt. Ta olid omad kolumid, ta kirjutas Postimehes, Õhtulehes, olid sellised pisikesed jupid tegelikult. See on uskumatu, et tolle ajal sellised asju üldse avaldati. Ta on sisuliselt nagu idee fix, kellegil tuleb mingisugune mõte päe. Pane paberile ja see avaldatakse koheselt. Et sellised asju oli ääretult palju ja võibolla tal tekis ka see tunne, et kui ta on nii kõva tegija. Ja ta oli teatud mõttes kõva tegija, just nimelt õppejõuna, populariseerijana. Siis võibolla ei ole vaja astuda seda järgmist sammu nagu teadusvaldkonnas, et publitseerida rohkem ja võibolla tagada see, nii-öelda see professuur jätkuks. Et see sai tegelikult ka saatustikuks tema jaoks, et tal paraku selles nii-öelda võidujooksus ja selles teaduskonkurentsis ei olnud enam seda hetkel lisapakkuda, mis oleks võimaldanud tal nagu professuuriga edasi minna. Nüüd, mis tänasesse aega puutub ja kus me nagu täna oleme, siis rahvusvahelistest suhetest on täna õppeosas asi jõudnud nii kaugele, et meil on juba ingliskeelne programm ja me oleme valmis tegelikult pakkuma väga erinevaid just nimelt rahvusvaheliste suhete keskseid teemasid ja millel on ka sellist rahvusvahelist kaalu, et kui programm on avatud kogu maailmale ja meil on rahvusvahelised tudengid, siis järelikult see kvaliteet nii sisus kui vormis on just nimelt see, mis toob inimesi mitmelt poolt siia Tartusse õppima rahvusvahelisi suhteid. Ükskõik, kas me räägime julgeolekupoliitikast, välispoliitika analüüsist, konfliktide ohjamisest ja sellest teemast või siis klassikalised rahvusvaheliste suhete ja nii-öelda teooria puudutavad teemad. Nii et asjad on nagu edasi läinud. Mis on nagu praegusel hetkel võibolla puudu ja mis oli väga tugev Kaido Jaansoni ajal, oli enne kõike see Eesti kesksus, Eesti välispoliitika. Samuti
Läänemere regiooni nii-öelda koostöö ja need suhted omavahel. Et see on nagu hetkel võibolla pisut tagaplaanil, kui me võibolla räägime rohkem täna võibolla Euroopa Liidust või Euroopa Liidu ja Venema suhetest või vaatame ka Venema poole rohkem või siis analüüsime globaalseid arenguid Ida- ja Kagu-Aasias ja USA Hiina vastasseisu või siis sündmusi Lähis-Idas, eks ole. Et see fookus on natukene nagu eemaldunud just nimelt meie koduregioonist, mis sel hetkel paraku oli tõesti võibolla kõige tugevam. Aga ma tahtsin ikkagi võibolla õhku visata selle müsteeriumi küsimuse ja sellest tegelikult otsapidi juba, ma arvan, et see oli Lauri, kes selle teemal peatus, et Kaido Jaanson ja Eesti Vabariigi välisminister, et kuivõrd nagu tõele vastab kogu see teema. Minule teada olevalt oli see ikkagi aasta 94 ja me räägime vist Tarandi jõulurahu valitsusest. Et selle ajastu välisministris oli selline lühikene aeg, mäletate Tarandi valitsust. Ja Kaido ise, nii ma arvan, tema käest korduvalt küsinud omal ajal, aga minu mõelest ta ei näinud väga kaugele selle jutuajamisega. Ma tean ainult, et ta käis Tallinnas kohtumas ka Lennart Meriga, aga mis sealt edasi sai, miks need asjad nagu katki jäid, seda ma täpselt ei tea, nii et kui teie keegi mäletate midagi täpsemalt sellest, siis oleks põnev seda jagada. Aitäh, Heiki. Et nüüd tulevad lõpusõnad, aeg hakkab otsa saama. Eerik, kui sinul on midagi praegu öelda, enne kui sa pead minema, siis annaks sulle esimesena sõna nii-öelda wrap-up lõpet. Nii, muidu teeks nagu tagrupidi järjekorral, see lõpetaks siis Lauriga. Eerik, sa võitsi midagi veel öelda? Sa, me ei kuule sind praegu. Ja, nüüd kuuled. Ja. Et ega ma arvan, et see need neli nii-öelda tagasivaadet siin, mis on esitatud või nii-öelda mälestus, tegelikult võtsid, ma arvan, selle 45 minutiga tegelikult väga hästi kokku selle Kaido Jaansoni pärandi võibolla. Me ju tegelikult täna räägime sellest nii-öelda pärandi, mida ta andis teadlasena, õppejõuna, aga ka tegelikult väga suure osa täna ühiskonnas otsustate ringi kuuluvate inimeste harimist ja ka tegelikult praktiliselt suund. Mina olen hea näide sellest, eks ole kreetselt, aga neid inimesi on ju sadu, kui mitte tuhandeid. See fenomen tasub nagu meenutamist ja see, et me ka täna temast räägime, näitab seda, et ta pärand on ikkagi omate väärt. Et võibolla ma siin lõpetan. Nii, aitäh Erik, ilusti öeldud. Eiki, kas sa soovid mingit lõpusõnad öelda või sa ütlesid kõik ära, et me liiguks kohe Karmo juurde? Karmo? Karmo, me pane endal hääl tagasi. Nii. Nüüd peaks parem olema. Jep. Võibolla üks asi, mida, see on väga keeruline kuidagi moodi järgida seda soovitust, aga mulle tohutult meeldiks, kui ülikoolis tuleks rohkem tagasi seda Kaido Jaansonlikku vaimu selle sõna mitte formaalse hariduse mõttes. Ehk siis ülikool on muutunud, nüüd ma küll enam ise ei ole, ma 5 aastat ülikooliga seotud, aga see periood, kui ma 17 või 18 aastat ülikooli sente vahel liikusin tänu Kaido Jaansoni kutsele muusias, see nagu toimus mingis mõttes nii-öelda, ma ei tahaks öelda taandareng, aga toimus nihe. Ehk kui alguses oli väga tugev see mitte formaalne pool, selline sotsiaalne suhtlemine üliõpilaste ja õppejõudede vahel ja kogu see haridussüsteem oli
vähem jäik, ta oli pehmem ja intellektuaalselt vaba. Siis nüüd on nihkutud rohkem sinna formaliseerumise suunas ja seda siis sellist sotsiaalset suhtlust ja akadeemilist vabadust on jäänud vähemaks. Mulle tohutult meeldiks, kui seda akadeemilist vabadust tuleks ülikooli seinte vahele rohkem tagasi ja üliõpilaste silmis oleks rohkem seda sära. Seda sära, mida toob kaasa üliõpilaste ja õppejõudude omavaheline vaba suhtlemine. Sa põhimõtteliselt ütled, et peaks rohkem napsu võtma. Ma arvan, et see, mis tollal ju tegelikult toimus, et noh, tegelikult aeg oli hoopis teine ja Eerik rääkis sellest olulisest rollist, mida mängis Tartu Ülikooli raamatukogu kohvik kõigi meie haridustees. Ja see kõik oli tegelikult tänasel päeval vist hästi ei kujuta ette, et professor istuks seal pool päeva. Üliõpsed vahetuksid ja professor ikka veel võtaks napsi edasi. Aga tollal oligi, sul oli ühel pool istus, ühes lauas istus Kaido Jans, siis Linnard Mäil, eks ole, mõlemal olid omad nii-öelda õpilased ümber. See kõik oli nii-öelda mitmeformaalne napsutamine. Tänapäeval tuleks mulle tundub võib-olla sellist isegi pahandust õppejõule, kui selline asi seal toimuks. Aga ajad olid teised ja mõned asjad olid tegelikult ju nagu saab selline see osa ja selline võrgustik oli teissugune. Ma arvan, üks põhjus oli ka see, et kuna raamatukogu olulisus, ma arvan, oli teissugune kui praegu, sest noh, siis oli väga paljud asjad, mida raamatukogus pidigi lugema, mujal ei olnud olemas ja sul nagu muid informatsiooni allikaid ei olnud, kui see pidi olema raamatukogus ja siis pidid vahepeal võtma seda kotleti leiba seal ja võib-olla sinna midagi juurde. Meil on mäletan üks toredamaid pidusid, mis mul on Tartu Ülikoolist meelde jäänud, oli see, kui oli selline, ma arvan, aprillikuu, aga oli juba nagu soe. Ja Tartu Ülikooli raamatukogu kohvikus müüdi vahuveini, mingit saasko ja šampansko, mingit poluslatko. Ja siis juhtus niimoodi, et seal ees on nagu kolm seda purskaevu, sellist betoonist augud, eks ole, kolm tükki. Ja siis oli niimoodi, et me mingil põhjusel läksime sinna gruppi tudengitega ühte auku vahuveini jooma. Inimesed alutasid mööda, küsid, kus ta saite, me ütlesime, et minge tooge puhvetist, tooge uus. Inimesed tulid üha uued, tulid kohvikust koos vahuveiniga, hüppasid sinna auku. Mingil hetkel sealt läks nagu see, tuli vari peal, siis me läksime teise sellesse tühja auku, betoonauku, kus oli päike veel paistis. Ja niimoodi põhimõtteliselt kulges terve päev. Selles ühest august teisel minnes kogu aeg vahuveini ja inimesi tuli juurde. Tänapäeval on inimesed vist palju korralikumad, ma olen tundub küll, et ime, et me üldse midagi õppisime, mõeldes, milline see elu tollal oli. Aga Lauri, sulle päris lõpusõnad. Ütle nüüd, Sven, kas meil on mingi, kas me peame kiirustama või ma võin mingi 5 minutit võtta veel? Ei pea kiirustama. Meil on kuulajad on ilusti meil siin küljes. Üksikud on lahkunud, nii et võtta rahulikult. Ja. See ei ole pigem kokku võtta nii palju kui ikkagi ka veel natuke mõnedest detailidest teema arendused, kui ma siin teisi kuulasin, siis mul tulid ka omakorda veel mõned killukesed meelde, et esiteks terve see õppejõu isiksus, eks ole see ja see teema sellest, et kas ta siis ütleme oma karjääri lõpupoole, kas ta ka kannatas selle all, et ta korraga nagu selle uue aja nõuetele just kui ei vastanud, et see tõstatab ikkagi selle fundamentaalse probleemi teadus ja õpetamine. Et me seda nimetatakse humboldtlikuks ideaaliks, eks ju, et õpetamine lähtugu teadusest ja selles nagu edukuses olemisest, aga tegelikkus on muidugi see, et seda ideaali on üha raskem selles mõttes ellu rakendada, et kõigil on nii-öelda 24 tundi ööpäevas ja tegelikult see uus aeg ta loomulikult rõhutas. Ja see on seotud muidugi ka kapitalismiga, see on võistlus, see on see, et mis sa nagu tegelikult tegid, et kas sa, et nagu sellest ei piisa, et sa olid võimas isiksus ja Aga ütleme, see miinus on tõesti see, et tulles tagasi selle mõtte juurde, mida siin eelnevalt väljendati, et seda sorti õppejõudusid on vaja, seda ütles Eerik Marmei, aga seda on öelnud ka
Karmo Tüür, et tegelikult see ma, tänane aeg nagu rõhutab rohkem seda teaduslikku ekselentsust, et mine, mine te, selles mõttes nagu tegutse egoistlikult, et mine vaikselt ja tekita endale tsiteeringuid. Ja selles mõttes see terve see elustiil, et kus sa tegelikult annad teistele, annad isetult nende kontaktide kaudu, nende märkuste kaudu, nende vestluste kaudu, sellise elustiiliga sa üldse ei saagi enam sellesse uue süsteemi tippu, aga tõsi asi on see ja ma olen siin mingil määral ka enesekriitil, et need uue aja tippteadlased, noh, nad tõenäoliselt, kuidas öelda, selle reaalse mõju osas, mis inimestele on, on see mõju on tõenäoliselt väiksem kui Jaansonil oli, või ütleme, Jaansoni ajal oli, mis väga palju rajanes endel isiklikele kontaktidele. Tõesti see asi on läinud palju ratsionaalsemaks, et teed oma vestlus ära ja niisama nagu, noh, ütleme, see on arutama ei jää. Nüüd Eiki ütles, et rahvusvahelisi suhteid ju ei olnud toona, ma täpsustan seda, et ei olnud, eks ole, Tartus. Nad olid tõenäoliselt Moskvas, et kui mina olen hiljem palju ka Venema uuringutega tegelenud, et nendes Moskva ülikoolides olid ikkagi noh, päris tõenäoliselt korralikud ka regionaaluuringud ja üldse see MGIMO-st rääkimata, aga sa võisid tõenäoliselt noh, mingite spetsiifiliste keelte ja kultuuride õppimise osas sa võisid ju saada sealt võibolla, et isegi maailma ühe tugevama hariduse, eks ole. Et see lihtsalt idee oligi see, et mis nagu väljendas seda Eesti okupeeritust, et need asjad ei ole Tartu pärusmaa, sellise nii-öelda piiriäärse noh, kuhu isegi välismaalased ei tohtinud, eks ole, sisse tulla nõukogude ajal ja selles mõttes tõesti see oligi suur ajalooline ülesanne neid asju niimoodi taastada ja tema nagu selles protsessis osades, et siis need artiklikesed, eks ole, need mõlte välgatused, millest Eiki rääkis, et mida ta nagu lehtedesse 90-ndatel paiskas, et noh, suure tõenäosega toonases majanduslikus situatsioonis ega see honorar kulub ka ära, eks ole, see on, ma usun, täiesti arusaadav, aga jah, et selle aja ütleme erilisust ja tema seda staatust näitab see, et näiteks ma mäletan ühes Postimehe artiklis, ma ei tea, ma käsitles ilmselt Ukrainat või midagi, ta oli pannud sinna moto Veiko Berendsenile. Eks siis noh, et kujutate ette, et tänases päevas aastal 2020 inimene autor jalutab Postimehesse sisse ja ütleb, et noh, näiteks meil oli Sven Sakoviga eile mingi vestlus, võibolla see sama praegu üritus ja ma noh, tahan sinna, saan selle artiklit avaldada, aga nagu muu seas ma panen ka sinna, eks ole, Sven Sakovile. Aga noh, tema sai seda teha, tal oli selline staatus selles eks ole, ajas. Ja noh, see ma arvan jah, et ta teadis oma seda sellist kaalu, sellest Tartu nagu intellektuaalses elus, et ma arvan, ta mõtleski ka ikkagi nendes kategooriates, et kuidas neid asju sõnastada. Ma mäletan näiteks, kui Lech Valensa pidas ülikooli aulas mingi avaliku loengu ja ainus asi, mis mulle sellest loengust nagu reaalselt meelde on jäänud, et kui me sealt saalist välja liigume, siis Jaanson, kes on kuidagi mina olen tema kõrvale sattunud või midagi sellist, ütleb lihtsalt ühe lause. 20. Sajandi lõppu üks olulisemaid inimesi. Ja siis me liigume sealt välja, aga vaata, et minule jäi nagu selline asi meelde. Et lõppkokkuvõttes ma arvan, et mis temast jääb, on see, võibolla selles mõttes oli see märgiline, et ta liikus ajaloost rahvusvahelistesse suhetesse, vähemalt üritas seda teha, et tema, ma arvan, teadlase karjääri looming ja tema tegevus seal 80-ndate lõpus 90-ndatel eelkõige, see oligi see, et ühendada üks valdkond nagu teisega. Ehk siis tegelikult ka see rahvusvaheliste suhete uuringud teadusena ikkagi ühel või teisel kujul nad peavad ka tõukuma ajaloo teadmisest. Ja Kaido jäi alati, ütleme nii, rohkem ajaloolaseks kui rahvusvaheliste suhete teoreetikuks tänase maailma mõttes. See on selge. Aga ma arvan, et see tema see meetod, et selles on midagi selles mõttes igihaljast, et rahvusvaheliste suhete uuringu, neid uurides
kunagi ei tohi seda ajaloo poolt ala hinnata. Ja ma arvan, et need kõige paremad rahvusvaheliste suhete teoreetikud, nad ikkagi peavad olema nagu tugevalt ankurdatud selles ajaloo uuringus. Ja selles mõttes minu jaoks olgu Kaidost välisministrit ei saanud, aga natukene on ka sellist, ütleme, sellise meetodi mõttes ka Kissingerliku siis temas, sest me rääksime enne Kennanist, aga kui palju mõned ei tea, et aga Kissinger ju ilisem siis ütleme USA riigisekretär, välisminister, tema ka alustas ju tegelikult rahvusvaheliste suhete ajaloo uurijana, kirjutades oma dissertatsiooni Viini kongressist ja jõudude tasakaalu poliitikast Harvardi ülikoolis. Ja ma arvan, et Kaido sõnum oma nendele jüngritele ja tudengitele ja lihtsalt inimestele, kes isegi õppisid teistes teaduskondades nagu mina, aga kes talle mingil põhjusel kuidagi nagu silma jäid kuskil koridori peal, oligi see, et, noh, et pöörake nagu sellele ajalugu aitab teid mingis mõttes nagu alati välja tänapäeva protsesside paremini mõistmisel. Aitäh! No nii, suurepärane. Ma lõpuks mulle jääb öelda ainult kõige ilusam asi on nagu lõpu tänusõnad, et ma kõigepealt aitäh, Lauri, sulle sina, et selle webinaari initsiaator. Ja oli tõesti väga tore oli siin juttu rääkida. Väga, väga, väga mõnusad ja muheldud lood. Aitäh, Armo, aitäh, Heiki, aitäh, Eerik, kes on juba välisministeeriumi sügavustes kuskil teisel nõupidamisel. Ja loomulikult täname ka osalejaid, kuulajaid. Ilusat suve ja ilusat jaanipäeva teile kõigile. Väljas on kena ilm. Näeme nüüd kõik välja. Head päeva!